Ikan masin yang tidak dibuang perut, maka tak boleh makan. Jika, ada jika, besarnya dua jari ke atas. Dua jari besar ke atas. Dia tak siang perut dia, tak buang perut, bubuh garam, maka najis. Tapi kalau dua jari ke bawah, tak buang perut, bubuh garam, dia maaf. Maksudnya besar ni, macam ikan bilih tu, okay, no problem. Janji dua jari ke bawah, besar dia, tak buang perut pun, dia maaf. Maksud dia maaf makan ikan tadi, tapi ketika nak goreng, nak masak tu, buanglah perut dia. Jangan makan dengan perut-perut. Tu maksud dia maaf. Tapi kalau dua jari ke atas, dibubuh garam, tak maaf. Dengan maksud, semua tak boleh makan. Najis semua. Satu lagi, jika dua jari ke atas, tak buang perut dan tak bubuh garam, maka boleh makan. Faham? Boleh makan. Yang menyebabkan haram makan, jadi najis, ikan yang dua jari ke atas tadi tu adalah bukan sebab perut, sebab garam. Dengan bubuhnya garam, dalam keadaan isi perut tak keluar, maka dia menyerap masuk ke dalam kena pada isi perut tadi, termasuk darah-darah semua tu, dan akan menyerap ke dalam isi. Diuyahan eta lauk asin eta termasuk najis tuh. Lauk asin eta haram. Supaya ngajina menang bebenangan lantaran bekitu ingkana lauk asin, mundek nyokot pendapat Imam Rafi, Imam Nawawi jeung pendapat Imam Qomuli, lauk asin mah totalitas bete benang diakalan haram hukumnya. Sedangkan lauk asin makanan favorit orang namanya. Di mana-mana berarti ngadaharna haram, dijual lagi hukumna haram. Maka berarti hasil haram. Duit anu diperoleh tina barang nu haram, maka duit nage jadi duit haram. Dibelikan kana beas didahar, ngadahar duit haram, beas haram. Dibelikan kana samping dipakai sholat nama ke samping haram. Ikan yang dijadikan ikan asin tanpa mengeluarkan kotoran di dalam perutnya terlebih dahulu, boleh dikonsumsi Pak Ustadz. Idza ijtama'al halal wal haram faghullibal haram. Kalau bercampur anteng halal dengan yang haram, mana yang menjadi najis? Masuklah bangkai tikus ke dalam bak kamar mandi. Berkelahi tikus itu di atas. Terjadi konflik di antara mereka. Pecah asbes itu, masuk ke dalam. Maka satu bak itu pula kecil, tak sampai 2 kulah. Maka satu bak itu menjadi najis, Pak. Menjadi najis. Di dapur, ini tadi di kamar mandi, di dapur ada mentega. Mentega di dalam bejana besar. Berkelahi juga tikus itu. Rupanya sedang musim perkelahian tikus. Konflik juga tikus itu. Jatuh satu tikus. Apakah satu bejana besar itu semuanya menjadi najis? Tidak. Tikusnya sama. Beda-beda lahir berapa hari lah. Jatuhnya sama. Lalu apa yang membedakannya? Yang ini adalah benda cair, sedangkan yang ini adalah padat. Lalu yang menjadi najis itu mana? Diambillah sendok, dibuanglah yang di samping-samping tikus itu aja. Berapa senti Pak Ustadz? Tanya, dia agak-agak lah, agak-agak jauh sedikit. Buang. Adapun tepi-tepi ember tuh tidak, karena ini benda padat. Nah, saya anjurkan bagi bapak, ibu, tuan-tuan yang mau membuat ikan asin, seafdal, sebagusnya dibelah perut ikan tuh. Buang ciri ikan, masukkan ke air sungai, air laut, baru dia. Tapi kalau hanya dipotong kepala, lalu kemudian tai-tai itu di dalam, lalu kemudian di ininya, apakah menjadi najis semuanya? Tidak, karena dia bukan benda cair. Beda dengan
Air kelapa muda. Air kelapa muda, masuk anak tikus dari kelapa. Ustaz dari tadi contohnya tikus dulu. Tak mungkin aku bilang biawak naik ke atas. Jangan fokus ke tikusnya, fokus kepada najisnya. Ini payah. Tapi kalau mau cerita afdal tak afdal adalah buang. Mau afdal tak afdal adalah buang. Saya Pak Ustaz, taiknya selalu saya makan. Hah? Apa yang kau makan? Taik kerang Pak Ustaz. Nah, itu lain cerita. Jadi nasabah pertanyaan yaitu engkut masin yang dipemasin dengan hana di bawah najis yang na dalam perut engkutnya. Buka engkutnya jet pajuh ataupun hanjit pajuh. Jadi menulis dalam kitab I'anatul Talibin juzuk yang pertama bab halaman 100 sikurang cetakan Beirut. Wa yahillu uklu dudin ma'kulin ma'ahu wala yajibu ghaslu nahwil fami minhu. Jadi hala tapajuh ulat yang na dalam bawah kaya. Yang ulat yang tapajuhnya mesti dengan tapajuh bawah kaya. Ya, kan? Tak boleh buah mamplam ni tengok ataupun tapat buah mamplam ataupun tak temung buah mamplam tu. Kemudian tak cok sikin tak sik. Leu tak sik. Ketika tak sia buah mamplamnya mesti ulat-ulat. Yang tapajuh haju. Yang tapajuh ulat mesti dengan tapajuh buah kaya yang tak sianya. Yang hukum di hala. Alanya leu tapajuh abah kita yang kamu mencit ulat di dalam nyan pun hana wajib darah abahnya. Yang bangkananya termasuk atra yang jit tapajuh maan mumsiga. Nah, mia tasik pun pelam tasik kemudian tacok ulat tak pilih tapajuh yang hanjut. Yang tapajuh tapi sah ulat dengan buah kaya hanjut. Tapi mia tasik tiga buah kaya kemudian tapajuh nyan hukum ji hala. Karenanya berkaitan dengan barang-barang yang menajis, barang-barang yang hana hala pajuh, kemudian tapajuh. Kemudian wa nuqila fil jawahiri anil ashabi la yajuzu uklu samakin muliha walam yunza ma fi jawfihi ay minal mustaqzarati. Jadi gunakal li para sahabat di dalam kitab Jawahir yang bahawa haram pajuh, hanjut pajuh engkut yang kepemasin. Yang watai kepemasin engkutnya iaitu hana kepinah najis, hana kepinah di dalam rongga perut. Yan dalam perut kah? Nyan hukum tapajuh hukumnya adalah haram. Jadi berangkah tapajuh hukum masin ni ada yang engkut ya ikai pumasin watai pumasin hana ipinah nyan haram tapajuh. La yajuzu uklu samakin hanya pajuh. Kekurangan adalah maka kali yang pertama baru je dapat pajuh adalah wate ada pemasin engkau dapat suci leh baru ada pemasin. Ada nak cerung pajuh. Ya. Temang engkau yang ka terjadi jino kibane. Engkau yang kai pemasin jino hanai boh kemudian pemasin lagi engkau kadra cuba beria Yang jadi mufhum yang bahawa hanjut pajuh ukutnya la yajuzu uklu samakin muliha walam yunza ma fi jawfihi apabila leu tablo engko matin hanale dapat suci hanale dapat yang tak ceruh dapat jauh haju ataupun tak tet dapat jauh hajunya yang hanjut.
Sedangkan menyona tak suci lom, tabuh tak suci, tarah lom kan? Nyan. Jut baju. Karena engkut yang udip, engkut yang hana mempumasin, balik tacok langkruang kemudian engkut nyan tatut, walaupun hana tabuh nyan jut baju, makro. Baik tak baju itu je. Karena dengan asal hana menyatu lah, hana mengkumat bahasa wajib. Na bentuk-bentuk arian pemisah. Memang yang kut kait pemasilnya hana le pemisah, maka payah darah. Lagi yang tulis Cik Long nyepat, itu bak halaman 112. Wa mutanajisun bihukmiyatin kabolin khaffa lam yudrik lahu sifatun bi jaril ma'i alaihi marratan. Yang sesuatu yang menajis secara hukmiyah. Najis hukmiyah artinya hanale ini. Kabaulin lagi ingat, kan? Encit ingat. Oh tak ingat hanale sifat ingat hanale hinan. Encit ingat berarti tak ada puainan na pernah itu ingat. Ya, yang tak suci atra tempat yang kena najis hukmiyahnya yaitu dengan tak boleh ia ada tempatnya maratan 3 mentang kaji. Cok ia 3 boleh tak boleh kaji. Alanyan wa in kana habban aw lahman tubikha bi najisin aw sauban subigha bi najisin fayatharu batinuhu bi sabbil ma'i ala zahiriha ka sayfin suqiya wahya wa huwa muhman bi najisin. Yan kan? Maka menyona yang menajisnya, yang kena najisnya adalah biji-bijian ataupun daging engkut sia. Yang engkut sia yang gerebuh dengan najis. Ya. Kiban engkut sia gerebuh dengan najisnya lagi kita tanya. Tajak pasai, tablo mana? Kan? Lihat dari belah mana? Dari sia bawanya, kai sia. Yang cikana juga yang thabo belangang ataupun thabo kanot yang na ia dalam yang tengah suu mitagun iti aju mana-mana kenan leti darah-darah ina kemudian ina dalam perut mentah yan berarti nyan lahman tubikha bin najisin daging yang direbuh dengan najis kabjam ulawa ina ya ataupun pakaian yang stempel, gecop, celup dengan najis. Yang suci batin yang manu-mandum dengan taple ia di atas lahir. Ya, berarti mana guna dia gerbuh dalam ia yang ianya kamu jampu darah-darah, kan? Kemudian ilam perut golong tersebut. Yang taple ia mendam. Watai kalinya tapi nah bak perut, lam perut, darah tak pelai ia. Yang suci dengan tak pelai ia. Sama aja lagi pedang. Pedang yang ditempa pedangnya dengan najis. Yang kita pelai ia benda. Jadi berdasarkan surahnya yang bahawa engkut masin bunuh nyan iji hanjit baju apabila langsung lihat tablau tak tiak aju tak ceruh ataupun tak tert aju. Ataupun na darah tapi rah mengkelih kan rah pesuci. Iba rah mengkelih. Cok ayan thaboh tanya patho ia layan cok ko masin kedua layan lawak-lawak. Cok ceru. Ya hinan ju cungki hinan lawak-lawak nyan ceru. Nyan lagi nyan hajat baju. Harum baju. Punya kalih tak pesuci nyan jet baju. Cuma tanya, engkau raya kajut tabah demang engkau ubud? Yang kepegalong wa zahiruhu la farqa baina kabirihi wa saghirihi. Lakin dzakara syekhani jawazal ukli saghiri ma'afi jawfihi li usri tangqiyati ma fihi. Jadi zahir lahir daripada kunilikut mano
engkau raya dan engkau ubud ngan hana beda. Jadi tetap engkau raya dan engkau ubud apabila gepu masin yang gepu masinnya hana gebu najis di dalam perut tetap hanjit baju apabila golom tepat suci. Tetapi disebut oleh dua syekh iaitu Rafi'i dan Nawawi. Yang pegah li beliau nya manua yang bahawa jiat baju engkau ubud. Walaupun di dalam perut jih mantang naik. Ya, pakon li usrati tangkiyati mafihi karena sukar. Payah tat untuk tak pergi yang yang perut jih. Nyam yang kau but. Kiban hukum sukar, ba'uruf. Nyan tak ba'uruf. Bentuk ni nak unsur be'a. Be'a dengan sukar nyan beda. Munya be'a nyan bak kita yang sidraw. Igop ipu buat. Munya uruf mayoritas orang ubainan engkot nya hana mungkin ke pergi. Bih wate 6 3 minggu. Bih wate 5 jam. Ya, ban kan? Jadi masalah engkau masin buno nyan dua macam. Munya engkau masin nyan engkau masih raya nyan kakuh payah pegadah najih ile payah pergi secara syar'i kemudian tajruh baru jet tapaju. Munya engkau nyan engkau but nyan kepegah li dua syekh Rafi'i dan Nawawi iaitu jet paju karena sukar untuk tak pergi